Used to run down this road with my heart on fire. Now I'm sitting right here by the side, like a bird on the wire. See my dream passing by, and I realize the day that I quit is the day I expire. De hecho, sacrificar un montón de cosas, pedir vacaciones. Normalmente uno cuando toma vacaciones es para ir a la playa, irse a un lugar paradisíaco. Nosotros que amamos tanto estos deportes, preferimos ocupar los tiempos para estas cosas.